Sisamanngornermi maajip 23-ani nalunaaqutaq qulinngulersoq Minngortuunnguup Atuarfiata eqaarsaartarfiani atuartorpassuit, ilinniartitsisut angajoqqaallu ilarpassui katersuupput. 3. klassimi, 7. klassimi kiisalu 9. klassimi atuartut sammisaqareerlutik saqqummiinialermata. Atuartut sammisaqarnerminni naalagaaffiit peqatigiit anguniagaarititaat 17-it aallaavigisimavaat taakkulu ilaannik sammisaqarlutik. Uani aallakaatitami takullugillu tusarnaarsinnaavatit atuartut sammisaat suliarisaallu. Aallarniutigissavagut 3. klassimeersut sammisaat, tassa naalagaaffiit peqatigiit anguniagaarititaanni 17-iusuni normu 12 aallaavigisimavaat, tassa akisussaassusilimmik atuineq tunisassiornerlu. Suliaqarnerminnilu atisat sananeqartarnerat, tunisassiarineqartarnerat namminerlu atisaliorsinnaaneq misiligarsimavaat. Atisat taakku suminngaanniit pivisigit? Ila Røde Korsiminngaanniit taava uagut nammineq nassaarluta. Suliarivisigit taava? Soorlu qanoq iliorpisigit? Uanga, qanormaa. Atasuliorpunga tujuuluaqareersoq, tujuulooq, alersiit, kamaasiat, ikiaqutit. Suliaralugit pisariuppat? Sunartaa? Tamaavimmi tamarmi. Aallarteqqaarattali soqutiginnittut malunnarpoq. Ullut siulliit ilisimasassaannik tunioraratsigit sunaana sammileripput, FN-i anguniagaat 17-it taakku suuppat. Tassanilu normu 12 sammiligarput aamma akisussaassusilimmik atuineq tunisassiornerlu. Taanna toqqarnikuusarput sumut tunngaveqarnersoq aamma paasitinniarlutigu. Suleqatigalu tassa akulerunnaveersaarluta 3. klassi namminiilli naqqaninngaanniit ilusilersuipput. Qanoq isikkoqarnissaa nammineq titartarlugit uagut akulerunnaveersaarpugut mersormatigit taavalu qanoq isikkoqassanersut atisaat atornikut soorlu ilaa isumassarsipput iPadit puussaani sananiarlutik taskiliorniarlutik killilersunngivillutigit nammineq tassa sanapput. Taamaammat tulluusimaarnaqaaq takullugit pilersitaat takutitaanni. Suliorpit illit? Taskiliorpunga. Atassuut. Suliaralugit qanoq ippat? Nuanneq. Pisariuppat? Ilai. Suunukua isiginiarsimagissi taamatut atisat samminerini? Suut pingaartissimavisigit ilikkarniassagit imaluunniit paasisaqarfigissagaanni? Atuartut 3. klassi tiguarniassagutsigit soqutiginartunik eqqarsarsimavugut taavalu ilikkagaqarfiusinnaasumik taava atisanik atoqqiineq toqqarsimavarput aamma qinngasaaruttarneq eqqartoratsigu soorlu atisat atoqqiinermut tunngasunik qinngasaarussinnaasarami soorlu Brugsenimi atisanik pisiat imaluunniit Røde Korsimi atisanik pisiat illaruaatigineqarsinnaasarmata. Taamaammat torrattunngortinniarlugit arlaatigut taamatut eqqartuissimavugut atisanik atornikunik atorluanik qanoq torrattunngortissinnaanerupput. Imatut paasivakkit sumik atisaqarnerat sumik pisiaasimanerilu aallaavigalugit aamma qinngasaaruttoqarsinnaasarpoq. Suu. Ja. Qinngasaaruttarnermut tunngasoq uterfigillatsiarumaarparput. 3. klassimeersut suliaqarnerminni nammineq atisaliorneq misilippaat saqqummiinerminnilu tamakku takutillugit. Tamatumali saniatigut aamma atisaliornermi akuutissat atorneqartarnerat sammisimavaat atisaliornermi akuutissat qalipaatillu atorneqartorujussuusarmata. Atisaliornerminnili akuutissat atunngilaat pioreersut atorlugit atisalioramik. Soorunami ilaannikkut unittoorsinnaasarput takorluugartik piviusunngortinniarnerani arlaannik aporfeqalaarsimagaangami, aja, qanormi isissaanga. Ikiornaveersaartarpagut, misilillugu arlaannik iluarsieriarsinnaavit, nammineertinniartorujussuugatsigit tassani. Tassa nammineerlutik arlaannik iluarsiissutissamik nassaartarput ingerlaqqillutillu. Soorunami ilaqarput en, to, tre piareersinnaasaminnik suliaqartut. Tamaavisa atisaliorpisi? Kisianni tasera ilaanngilaq isiginnaartitsigatta. Inuk Emilialu. Takutitsigatta oqaluttuuvunga aamma Uno. Pissanganalaarpa? Sunartaa? Takutitsigatta taava pissangalaarpunga. Kisianni takutitsilluni ajunngilaq. Atuartut isiginnaarami qanoq oqarpat? Sumik? Isiginnaaramisi takutitsisusi? Uus. Angajoqqaasimi? Ataata mannissaqqammerluni isiginnaariarami taava naammassigatta uagut takutitsilluta angerlarsimavoq. Qanorooq? Pikkorinaarpaangagooq. Maja. Isabel. Ivan. Atisani takutitsinermi malunnarpoq. Nuannarinnillutik aamma torraginnillutik isiginnaartut taama nipeqartut. Ila takutitsinerugami taamatut atisani atoqqiineq torrattuusinnaasoq. Aajuku, Freja, Isabel, Ivana, Nikolina, Lila, Inuk. Atuartut isiginnaarsimasut takutitsereersi arlaannik oqaluttuuppaasi qanoq innersoq? Qanorooq? Imaattoq. Ajunnginnersoq taavalu nuannernersoq. Angajoqqaatit isiginnaariarpaat? Naa. Naamik. Kisianni tusarsimassavaat suliasi ilaa? Suu. Qanoq oqaluttuuppigit angerlaravit? Ima takutitsisimalluta taavalu ima. Malugisinnaavisigut ilisimasaqarnerulersut sammisaminnut tunngasunut? Ullut siullerninngaanniilli eqqarsaarnertut assut malunnarpoq, qanoq atisani qanoq atortiginertik, qanoq atisarpassuarnik angerlarsimaffimmi qanoq peqarnertik aamma eqqarsaatigiummeramikku. Taavalu naqqaninngaanniit aamma isiginnaartikkatsigit soorlu tujuuluaqqat suminngaanniit sananeqartarpat, qanoq sananeqartarpat fabrikkimi sumi sananeqartarpat, qanorlu nunarsuarmi sioruarneqartarpat anisassianngortinneqarlutik. Taavalu akuutissat ulorianartut paasigamikkit assut eqqarsaammerput nunarsuatsinnut qanoq ulorianartiginersut paasileramikkit. Suunuku ilisimalissagaat pingaartissimagissi? Tassa nunarsuarmioqatigiit tamatta taanna anguniagaq anguniartussaagippoq ikioqatigiilluta. Taassumalu iluani atisanik sanaartornerujussuaq, tunisassiornerujussuaq qanoq siammarterneqartarpat nunarsuarmioqataasuni sananeqarfimmi qanoq qalipanneqartarpat akuutissat assigiinngitsut ilisimassagaat sorpassuit sammivagut. Atuartut paasileramikku aamma nunatsinnut qanoq, nunamut qanoq ulorianartiginersoq akuutissat aamma taakku eqqarsaammertorujussuupput atisallu qanoq qalipanneqartarnera aamma paasisaqarfigivaat. Suut paasivigit? Imaattoq qanormaa qanoq sanasarneraat, naatitsiguni taava qaqortut atorlugit imaattoq. Naatitsigaanni susaramigooq? Atisaliassanngortaramik. Taamatut suliaqarnersi qanoq igiviuk? Nuannaraara. Qinngasaaruttarneq uterfigeqqilaariartigu. Ilinniartitsisummi maluginiartarsimavaat meeqqat qanoq atisaqarnerat, atisallu suminngaanniit pisiaasarnerat, imaluunniit danskisut mærkevarinik taaneqartartut atortarneraat apeqqutaatillugu qinngasaarisarnerit naammattuugassaasarsimammata. Atuartitsinermi trinini assigiinngitsuni, nukarlerni, akullerni, angajullerni immikkullu atuartitsinikuuninni maluginiarnikuuara Adidassit torragineqartut, Nikit, mærkillu allat atorumaneqarnerusartut, taakkuninngalu aamma kavaajat akisuut soorlu Arc'teryx allallu atorumaneqartorujussuusartut. Taamaattunik kavaajaqanngikkaanni soorlu qanoq gruppinut ila ikinngutigiinnut immaqa allaanerulaarneq taanna isiginiarneqartartut meeqqat maluginiarnikuuakka. Sunami taava una pissutaasinnaasoq soorlu taamatut qinngasaaruttarsinnaappata atisaat Brugsenimi imaluunniit Røde Korsimi pisiaasimanersut? Assut tassa taanna akisinnaanngilara kisianni paasivaat Røde Korsimut pulaaratta atisat aamma qanoq ajunngitsigisut takananiittut, qanoq torratsigisut, pilerigisarsuarnik ulikkaarput, pisiniarusulerput ila. Taava apersuinerminni aamma Røde Korsi suunersoq arlaqaramik nalugaat Røde Korsi sunarpiaanersoq. Tassa sorlermik mærkimik peqarneq. Aap. Taanna meeqqat isiginiartartorujussuuvoq. Suu. Taamaammat aamma meeqqanut takutikkusullugu Røde Korsimut pulaaratta nammineerlunga uanga atisanik pisivunga. Taavalu aqaguani takutillugu atorsinnaallugit oqaluttuuppakka erroriarlugu nivinngarpara panermallu ativaruullaaq kusagisorujussuugamikku taanna takutitsimmata aamma atorpara ulloq taanna skjorte, kusagisorujussuugaat. Takutikkusullugu atorneqarsinnaasut kusanartut aamma atisat alittornikuunngitsut nutaat suli isikkullit ilaaluunniit suli atorneqarnikuunngitsut tuniniaqqinneqartarmata taanna takutikkusullugu taamaaliorpunga. Røde Korsimiinnerminni paasisaata ilagivaat aamma atisat pitsaasut aamma tuniniarneqartut ilaaluunniit suli atorneqanngitsut aamma nassaarineqarsinnaasut. Atuartunik apersuinikuupput, spørgeskemaliornikuupput, atisanik qanoq peqartiginersut, sumut pisiniartarnersut, Røde Korsi nalunnginneraat, taakunga pisiniartoqartarnersoq. Taava taakkua paasisatik takussutissiarinikuuaat aamma taakkulu aamma aallaavigalugit paasisaqarfigalugu. Aasep aamma maluginiartarsimavaa mobiltelefonit qanoq ittut pigineqarnersut meeqqat isiginiartartorujussuugaat. Mobilinut tunngasut taakkua aamma qanoq tusaamasaassutigisaraat meeqqat akornanni maluginiartarpara. Kristinaraq isumaqarpoq suni atisaqartarneq sunilluunniit pigisaqartarneq apeqqutaasariaqanngitsut ilisimasaqarnerulersitsigaanni qinngasaaruttarnerit annikillisarneqarsinnaasut. Siammarnerusuuppat immaqa taamarsuaq qinngasaarutaallunilu nakkarsaataalluniluunniit arlaannik pivallaassanngikkaluarpoq. Atisanik sammisaqarneq uterfigeqqilaarutsigu Uno oqaluttuarpoq meqqummut kapisoorsimalluni. Kapinaveersaarnarnermut meqqummut taava kapigama amera maanna aana ameeqqavoq. Aqqummik siunnersuuteqassasut imeqarfipput imeq mingutsinnagu. Siuni klassimeersut suliaqarnerminni anguniagaritinneqartoq normu seksi sammisimavaat, tassanilu imeq taassumalu minguitsuutinneqarnissaa pineqarpoq. Imeq mingutsinnagu iluamik qanormaa atornerullugu. Sooruna taanna toqqarissat sammissallugu? Oqarfigitikkatta kommuniminngaanniit aggertuarpoq. FN-ip anguniagaani normu seksi suliarissagipput. Taannaana anguniagaq sumi imaqartoq? Qanormaa. Imeq saligaatsoq eqqiluisaarnissamilu atortut. Vi fik først at vide, Siullermik ilisimatinneqarpugut sumik suliaqassanerluta, tassalu imeq minguitsuutitsinissarlu aammalu ATV-nut aqqutissaq, tassami taakkununnga aqqutissamik Kangerlussuup tungaanut aqqusiortoqarniarpoq. Kisianni imaaliinnaq sananeqarsinnaanngilaq imeqarfiup mingutsinneqannginnissaanut killeqarfeqarami. Taamaammat kommunimut tunniussassamik isumassarsiorpugut ajornartorsiutip aaqqiissutissaani ujarlerluta. Tassa imeqarfiup killeqarfiata avataatigut aqqutigineqarsinnaasumik. ATV-sporet rundt om vandspærrezonen. Juliusi oqarpoq. Vi valgte et lokalt projekt, fordi at de her FN's verdensmål, de også kan Suliniut una toqqarparput Naalagaaffiit Peqatigiit anguniagaat maani sumiiffimmi ajornartorsiutaasinnaasumut atorneqarsinnaaniassammat. Naalagaaffiit Peqatigiit anguniagaanni normu seksi aallaavigaarput, taannalu imermut minguitsuutitsinissamullu tunngavoq. Tassanili aamma pineqarpoq erngup minguitsup tamaaneereersup illersorneqarnissaa. Imaanngitsoq illersorniaannarlugu, kisiannili minguitsoreernera illersorniarlugu. Taamaammat tulluartuuginnarpoq Sisimiuni imeqarneq Kangerlussuarmullu aqqusinniorniarnerup sammineqarnera. Vores drikkevand her i Sisimiut og vejen til Kangerlussuaq. Malthe oqarpoq. Suliaqarnerminni takussutissiortussaagami nuna assiliorsimapput namminneq sanaaminnik. Taassumaana suna takutinniaraa? Imaattoq vandspasseruni. Tamaat. Killeqarfik. Killeqarfik, aa. Una. Eqqaaniittoq taava takusinnaasagutsigu aqqusinissaq sumiissinnaanersoq. Uani anginermi sanaatsinni killeqaraluarpoq. Aqqusiniaqqusaanani taava Kangerlussuup tungaanut aqqusineq misilikkatsigu sanallugu. Så var det, vi lavede modellen og prøvede at komme med idéer til, hvordan vi skulle løse problemet. Modeliliorpugut isumassarsiorlutalu siunnersuutigineqarsinnaasunik isumassarsioreerattalu modelinik sanavugut taakkulu atuarfimmut tamarmut aammalu borgmesterimut saqqummiuppagut tassa ataatsimut isigalugu suliarput. Det er sådan i store træk det, vi har lavet arbejdet med. Juliusi oqarpoq. Imeqarfimmut killigititaasup iluani motorilinnik angallattoqaqqusaanngimmat atuartut ATV-nut aqqusinniarineqarsinnaasoq killeqarfiup avataatigoortinniartussaasimavaat. Taava soorlu Sisimiuninngaanniit aqqusineq aallartikkuni sukkuussava? Siulleq, assaqutaq saneqqullugu. Taava aappaa uuffu saneqqullugu. Vores idé i vores hold, det var, at man kunne sejle med en færge, hvor ATV'erne kunne være, for så at sejle rundt der og så ind i Sarfannguit. Isumassarsiornitsinni siunnersuutigaarput ATV-t umiarsuaaqqamut færgemik taaneqartartumut usigalugit Sarfanngualiaanneqartassasut. Tassami imeqarfiup killeqarfiata avataatigoorami. Taavalu Sarfannguaniit Kangerlussuarmut ATV-nik ingerlasoqarsinnaavoq. Aamma aqqutip sananiarneqartup aappaanut naleqqussinnaagami timaatungaanilu nuna sivingasorujussuunngilaq. ATV-nummi malittarisassaatigineqarpoq aqqutissaat 15 gradinit sivinganerussanngitsoq. Aammami aqqutit sivingasuut sanaannarneqarsinnaanngillat. Derfor kunne man heller ikke bare tage nogle stejle veje, bare veje. Julius oqarpoq. Taavalu ima ATV-nunngooq aqqut 15 gradimik ima sivingassuseqassaaq, sivingassusissaa annerpaaq 15 gradissaaq taava biilinut 8 grader. Taavalu imaattoq qanormaa ilai imaannginnamik ATV-llaqqillutik taava sivingassusaa taamaallaat. Jeg tror, at de har fået en rigtig god forståelse for, Isumaqarpunga modelinik sananermikkut nunap timaatungaanut tunngasunik imeqarfeqarnermullu tunngasunik paasisaqarluartut imermi timaatungitsinniit kuulluni imeqarfitsinnut pisarpoq. Taamaalillutillu piviusorsiornerusumik takussutissanik suliaqarput. Aamma timaatungaanukarluta tatsinut imeqarfiusunut takusassarsiorpugut kiisalu imeqarfiup illuutaanut pulaarpugut imeq qanoq nakkutigineqartarnersoq suminngaanniillu pisarneripput paasisassarsiorluta. Og høre om, hvordan de behandler vandet, og hvor vi får vandet fra. Malthe oqarpoq. Imeqarfimmut pulaaratta taava pH ima, timimut 280 literi tupajaajussaaq qanormaa. Ima Sisimiunut imeq kuuppoq tassani taava fabrikkimut 180 taava to tredjedele fabrikkimut. Taava Kalaallit Nunaat ammaannaasaqarsinnaavoq oqarpassuarnik ima. Taanna qanormaa vandspærrezone iluatigooraanni. Der har været en god energi fra starten. Aallartikkamilli piumassuseqartorujussuupput. Aammali suliap ingerlannerani suleqatigiinniarneq ajornartorsiuteqarfiulaartarsimavoq. Kisianni anguniagartik naammassisaqarfigilluarpaat kusanartunik isumassarsioramik, taamaammat ingerlanerput ajunngeqaaq. Så det har været et rigtig godt forløb. Malthe oqarpoq aperineqaramilu suleqatigiinniarnermi aporaattoqalaartarsimanersoq akivoq. Ja, det har der, og det bunder også ud i, at der er så mange idéer, og de alle sammen har Suu, aporaattoqalaartarpoq. Isumassarsialli uku amerlangaaramik taamaattoqalaartarsimasoq. Tamarmimmi ajornartorsiut qanoq aaqqinniassanerlugu isumassaaleqisimanngillat. Isumassarsiat ilaat peertariaqartarsimapput allallu ingerlateqqillugit, tamannalu aporaatilaarnermik kinguneqarsinnaasarpoq. Kisianni ajunngilluinnartumik anigorpaat. Men det har de klaret rigtig flot. Malthe oqarpoq. Borgmesterip tiguaa nukappip qanormaa. Modelli angineq. Modelli angineq. Aamma ersarinneq. Vandspærrezone ersilluni aappaluttumik titaqqagut taavalu qasertumik pappiararluni aqqutissartaa siunnersuuterput. 9. klassimeersut sammisaqarnerminni aamma Naalagaaffiit Peqatigiit anguniagarititaat nummer 12 sammivaat, taakkuli nerisassanik atuilluarnissamut namminerlu pilersitsisinnaanermut tunngatillugu sammisimallugu. Nummer 12 qulequtarsiorigatsigu bæredygtighed tassa eqqaavallaannginnissaq. Taava nerisassanik eqqaavallaarneq uagut pigatsigu mingutsitsisorujussuugami. Inuit nerisassanik eqqaaginnartarnerat. Taava aamma nutaaliornissaq pivarput. Taava qanoq nutaaliortoqarsinnaanersoq aamma nerisassanik eqqaavallaarnaveersaarluta. Suleqatigalu toqqarparput, tulluarsorigatsigu sammitissallutigu taakkununnga atuartunik naleqqussarlugu. Tassani nerisassanik eqqaasarneq taavalu nerisassanik atoqqiisinnaaneq sammivarput. Taakkunani atuartut misissuipput suliffeqarfinnut pulaarlutik, nerisassanik eqqaannartakkanik misissuipput. Taavalu inunnik apersuillutik. Misilipparput suliffeqarfinnut pulaarluta. JS Tiggaliorfimmiit Pisiffimmiillu ikitassaagaluartut nerisassanik pivugut, taakkulu nerisassiaraagut, ikitassaagaluartut qanoq atoqqinneqarsinnaanersut igiinnarnatik immaqa ajortortai piiginnarlugit. Nerisassiornartaqarami aamma sammisatta ilaa. Nerisanik atoqqiineq sammeriaratsigu, taava nerisassiorluta suliffeqarfinninngaanniit nerisat igiinnagassat pissarsiagut aallaavigalugit. Malunnarpoq eqqarsalertut, soorlu nerisanik unnukkorsiutinilluunniit sinneqaraanni, qanoq aqaguani iganeqaqqissinnaasut immaqaluunniit arlaatigut qallersuusiaralugit pineqarsinnaasut. Atuartut sammisartik soqutigiluarpaat? Ataatsimut isigalugu aappi soqutiginarpoq, aamma malunnarpoq atuartut soqutiginnillutik suliamik aallussilluartut. Maannakkut eqqartorneqartartorujussuupput nunarsuatsinni imartani plastikkerpassuit, tamakku tusaamasarpigit? Suu, aamma taakku misissorpagut. Aamma ukiumut qassit tons nunarsuaq tamakkerlugu iginneqartarnersoq. Nerisassat aamma plastikkit. Taava kisianni nerisassat suli nerineqarsinnaasut sekundimut 66 tons nunarsuaq tamakkerlugu iginneqartarput. Nutaaliorsinnaaneq aamma sammisimagassiuk suunuku nutaaliarineqarsinnaasut? Aap, atuartut eqqartueqatiginerani eqqartornikuuarput assersuutigalugu banaani qalipakui. Banaani qalipakui suliareqqinneqarsinnaanerat, soorlu plastikkiliarineqaqqissinnaanerat, nutaaliornermut assersuutitut eqqartornikuuarput. Tassa aamma taamaalillutik ilikkarpaat suut nutaaliarineqarsinnaanersut iginngikkaluarlutik kisianni atoqqillugit. Suu, tassa nerisaagaluarpata sunilluunniit atoqqinneqarsinnaapput. Nunaliornermi immaqaluunniit arlaatigut nerisaat aallaavigalugit pilersitsisoqarsinnaavoq. Taamatut sammisaqareerlusi ilisimasaqarnerulerpit? Suu. Imaat siullermik sianigisaqarfigivallaanngikkaluarlunga nerisassanik eqqaasarneq pillugu. Malunnarpoq nalileereernitsinni oqartut siullermik eqqarsaatigivallaartarsimanngikkaat, maanngaanniit eqqakkat taavalu eqqaaginnartarneq qanoq kinguneqarsinnaanersoq. Taava taakkua sammereerneranni naliliinera aallaavigalugu paasinarpoq ilikkagaqarsimasut. Qanoq nerisassanik eqqaasarneq kingunipiloqarsinnaasoq taavalu nerisassanik atoqqiisinnaaneq qanoq iluaqutitaqarsinnaasoq. Qanoq siunissami atorsinnaaviuk taanna taamatut ilisimasaqalernerit? Naammattusaarnerusinnaavunga nerisassatut tungaatigut, taava nammineertaruma siunissami. Naammattut nerisassarsiassaanga taavalu eqqaavallaarnanga. Allanullu aamma oqaluttuussisarumaarpit soorlu? Suu. Mingutsitsinaveersaassasugut. Suu. Avianap qularinngilaa sammisartik ingerlatereerlugu nerisassanik maanngaannartitsinnginnissaq paasisaqarfigilluarsimallugu. Eqqaanikinnerusinnaasunga taavalu naammattusaarnerullunga nerisassarsisissasugut. Qanoq kaammattuerusuppit? Eqqaavallaaqqusineq taavalu naammattumik pisinissaq. Aamma naammattusaarluta inuit taavalu sinnikkoqarunik igaqqissinnaassavat imaluunniit arlaannut qimminulluunniit tunniullugit. Atuartut sammisaminnut tunngasunik ilikkagaqarluarsimallutik unnersiorput, ilinniartitsisullu oqarput malugisinnaagitsik atuartut soqutiginnilluarlutik sammisatik suliatillu ingerlassimagaat. Laura, sunik ilikkagaqarpit taassuma samminerani? Vandspasuni anginerusoq. Taavalu soorlu matagu siallerpat taava imeq nakkassasoq. Nakkassasoq. Imaattoq kuussasoq. Imeqarfitsinnut. Taavalu mingutsitsisinnaalluni. Aap. Soorlu sanassagaanni uunga mingutsitsisinnaalluni. Jeg synes, det var spændende, og vi lærte en masse nye ting. Isumaqarpunga pissanganartuusut sorpassuarnillu nutaanik ilikkagaqartugut, namminerlu pilersitsisinnaanitsinnik ilikkagaqalaarpugut. Uanga imeqarfik ilikkagaqarfigaara, imeqarfimmi qanippallaarlugu aqqusinniortoqassappat imaassinnaavoq benzina imermut kuussinnaasoq imerlu benzinasunilerluni. Taava imersinnaajunnaassavarput, fabrikkilu imermik pilersorsinnaajunnaassaaq, imermimmi atuisorujussuuvoq, erngup pingajoqarterutaa fabrikkimi atorneqartarami, sinneralu Sisimiuni atorneqartarluni. Og resten af det kommer til resten af Sisimiut. Suut ilikkarpit? Assigiinngitsorpassuit. Taavalu suna killerinera paasillugu. Laura, illimmi? Aamma assiga. Nutaaliornissanik taavalu aamma nerisassiorneq aamma bæredygtighed isumaa, FN 17 verdensmål assigiinngitsut 17-it anguniagaat ilikkarpakka. Ulloq siullerminngaanniilli soqutiginnittorujussuusoq atuartut malunnarpoq. Taanna soqutiginninnerat nuanningaarmat uagutsinnut aamma ilinniartitsisunut nuannertorujussuarmik aallartilluarluta ulloq siulleq ingerlapallattorujussuuvoq. Allattortarpaat aamma paasisatik ulloq naaleraangat logbogeqartarput, ilikkakkatik tamaasa allattortarpaat. Taakkua kingusinnerusukkut angajoqqaaminnut saqqummiukkumaarpaat aamma. Paasisassatik periarlugit isumassarsiornikuupput suliorsinnaanerlutik, qanoq iliorsinnaanerlutik, taamaaliorlutik mersorsuataarlutik pilersitsillutik isumassarsiaminnik. Atuartunut sammisaqartitsineq taamatut isumaqarpunga atuartunut pissarsiaqarfiusoq taavalu ilikkagaqarfiulluni. De har i hvert fald lært en hel masse om vores vand her i Sisimiut. Sisimiuni imeqarneq pillugu ilikkagaqartorujussuupput, modelinillu sanalernerminni nunap assinginut tunngasunik ilikkagaqartorujussuupput atuagassartaqaramik. Taamaammat pinngortitamut nunallu sananeqaataanut tunngasut ilikkagaqarfigaat. Saniatigullu kalaallisut danskisullu oqaatsit akimorlugit atoramikkit ilikkagaqarfigalugit sammisaammi atuagassartaqarnermik, soorlu imeqarfiup killeqarfiata iluani silataanilu susoqarsinnaava imaluunniit susoqaqqusaanngila. Aamma kommunip Kangerlussuarmut aqqusiariniagaanut pilersaarutit misissorpagut takornariartitsinermi suliariniarneqartut ilanngullugit. Og kigget på, hvad vil man med turisme og alle sådan nogle ting. Malte oqarpoq. Ulapinnaraluarluni iluatsilluartutut nalilerusuppara aamma atuartut nuannisarnermik, fantasertik suliaqarusussusermik tuniserpasikkamik taanna pilersitsillutillu periaramik. Takutitaallu suliaat nuannernermik tulluusimaarnaqaat. Iluatsilluarpoq assut, nuanneqaaq, ulapinnaqaaq, kisianni takutitsinerput qaangiummat atuartut takutitsilluangaarmata tanngassimaarneq assut annertuvoq. Taavalu tusaaneqarsinnaalluni aamma ilikkagaqarluarsimasut. Ingerlateqqikkusunnaqaaq aamma. Jeg har lært mange af de regler, der er inde i verdensbærezonen, for eksempel. Imeqarfiup killeqarfeqarnerani malittarisassanut tunngasut ilikkagaqarfigisorujussuuakka, soorlu qamuteralaat kisimi timaani aqqutini aalajangersimasuni ingerlasinnaasut, ATV-t biilillu ingerlaqqusaanatik isumaqaraluarama ingerlasinnaatitaasut. Aamma imertakkatsinnik mingutsitsinnginnissap qanoq pingaaruteqartiginera paasisaqarfigaara. Hvor vigtigt det er, at det ikke bliver forurenet, vores drikkevand. Julius oqarpoq. Jeg synes, at det har været rigtig spændende, og jeg synes, at det Isumaqarpunga pissanganarsimasoq. Naalagaaffiit Peqatigiit maleqqusaat nummer 6 suliaqarfigaarput. Matumani imeqarneq minguitsuutitsinissarlu pineqarlutik. Maleqquneqartullu 17-iugami suliassaqarluarsinnaavugut pissanganartunik sammillugit suliarerusukkaanni suliaqarfigilluarsinnaasunik aamma suleqatigiiaat akimorlugit suleqatigiissutigineqarsinnaasunik. Så det er oplagt at tage fat i, også tværfagligt. Malte oqarpoq. Vi har lært en masse om de 17 verdensmål. Taakku anguniakkat 17-it ilikkagaqarfigaagut. Taakkulu mingutsitsinnginnissamut tunngasunik aallaaveqartorujussuupput allarpassuit ilanngullugit. Og så videre. De har lært en hel masse på en bred skala, og Sorpassuarnik siammasissunik ilikkagaqarput, passutaqarlunilu suliaqarnissaq aamma ilikkagaqarfigaat, Malte oqarpoq. Arbejde kreativt. Ja. Uanga nammineq paasivara nerisassaqakka sunaaffa taama mingutsitsigisut isumaqarlunga nunamut pigaangamik aanngartartoq nammineq sunaaffa mingutsitsisorujussuusoq. Taavalu qanoq nerisassat atoqqinneqarsinnaanersut nutaaliorlutillu inuit. Tassa 9. B takutinniagaat. Tassa ullumikkut takutitassat tamaasa.